to relieve Jebali of the burden. Bah, ndang modom dope ho, nga jam piga on? Ndang karejo ho marsogot? Tongkin nai, lagi tabo manonton on, lama so parjolo modom. Sai ganggu ho do manonton. Ndang so modom dope ho nangkaning, nga jam piga? Pamat, pamat, pamat. Bah, balga-balga hape jagungku. Tanda do nga 3 bulan ndang songon i. Apa pusing muse. Jadi manang kau dulu jo hubabu ate. Kena ma songon i sinujung amang na songon on. Ale, molo sian on parjolo hubabu. Ndang apala pokpok dope ison. Molo sian on parjolo hubabu. Papokpok tu, lojaon on hulala. Jadi manang ate. Pintor sidung nian on. Ah, pesak ma sude jo. Holan hasian do jagungkon. Anggo au pe annon marhepeng ma annon sian on. Anggo 30 kaleng hurasa ndang tu dia sian on. Anggo tabo ma annon. Na mora na pe annon benar ni jagung bah. Anggo au pe annon na mora ma annon. Ai botari hape. Lak so adong jadi hubabu jagungkon. Adong bogashu. Anggo pe nunga diburuki parjabi on nunga pe. Ah, manang nunga alasanku ate. Ah, mulak nama bah. Ah, loja ni jo. Tole ma. Ama musina gabe ubat do sude on. Tema tahe i. Tong ma ala ni Piala Dunia on ma i. Manonton i ma i begarang-begarang, gabe mondok-ondok ma, suda tiba mangula ulaon niba. So aha so dia, nidukung pe tim an, nidukung negara on. So adong lapatan ni diba. Tabo deba ma i. Io, tedong, tedong. Ih, otik na hiba. Yang do tu manonton ni. Nonton aha i? Piala Dunia. Anu suko tu si. Piala Dunia, Piala Dunia, ndang porlu di au i. Mangan nangkin bogas misi dong do jagung te. Iya. Iya. Mangkatai jolo ma ndang dibege. Baru jagung te nangkin na i aha i. Sai do bengko. Ndang. Boha ndang. Jam 2 do tu larangan nangkin. Iya. Marua do hape nangkin tu ladang satonga do ho laho tusi. Satonga pe ndang sae. Ndang jadi nangkin hubabu jagung i. Boha ndang adong jadi hubabu. Sahat nangkin tusi hupaundus tongkin. Hape gabe las tarpodom au. Sahat tu na botari i. Boha las tarpodom. Jadi i do gabe ndang adong jadi hubabu jagung i. I ma nga hudokkon. Lalap molo manonton Piala Dunia, Piala Dunia, tor aha di ho i. Dok di balian an pe gabe modom ho. Ndang adong gunam laho tu balian an. So tingki na hian nama i. Marsogot ma muse hulanjut i. Marsogot, TV an pe jualon na marsogot i, unang sai lalap Piala Dunia tongtong i. Mula-mula pe so diboto be. Oh. Suda ma na do martaruh, molo ijual TV on. Ndang mungkin martaruh iba ndang manonton. Ah, na manonton on ma jo.